pengen cari rumah kawan, ndak basobok-sobok. Ah, lai nampak kadai. Cubo di kadai ko ni. Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Marah. Alamat. Alamat dari ma? Awak dari Sakambangan, dah. Ah, awak di Padang, dah. Halo. Mawani di ma? Kupang, dah, Namboi, Umui. Umui. Ambiak kangkang. Assalamualaikum, Bos. Alah, alah, alah. Ah, leleh lah. Leleh lah. Santai, Pak Dewi dah. Buat gampang balik tu lah. Ah, kalau kadai. Iyo. Oh, simpang. Iyo. Simpang masuak rumah Muik tau. Oh, di situ lah. Rumah Muik tau. Ah. Kan lai tarang, nak. Tadi gitu dah. Kan lai tarang. Oh, lai dah. Eh, urang Pakak? Iyolah. Ko lari? Hah? Yo, udah. Udah preman siko deh. Udah. Pakai baju tu. Iyolah. Jadi preman lo ya. Kebanyakan daan pakai golok urang lah. Ya, awak masih ada. Itu. Ini yang antar nak pakai joko ini lah. Lah, sampai muat ini. Preman dah. Ada waktu aja, Bang. Mangano orangnyo lagi sorang tu, ah? Lihat aku dah. A few moments later. Ini preman. Udah, gitu bana. Ah, itu yo nyo udah. Tel udah. What? Mau mak itu? Hah? Kurang teh lah. Teh lah. Ayo, tadi ya, model dekat tikir lo gaya lo. Yo. Takut ya. Yo, aku sih hari ya. Nah. Iyolah. Nah. Yo, antar. Iyolah.